bit. Başına gına bit hele. Bana kaç yıl sonra artist dostlar Badırşah onun sahnasında kurriyiz hele. Şulay bit. Allah dilese belki gadetke kirip kalır hele. Tağın kelirbiz. Şulay bit. Deriz dostlar. Hürmetli tamaşaçılar, kilesi artistna Şakıral'dan ezgine onun turunda silip gidesem geliyor. Bana harekette bereket degen programın alıp barışısı kim iken hatırlısınız. Kim o? İlgere şulay bit. Nefis söz ustası. En motor alıp barışlarının birisi. Televizordan her vakitte de motor preşyas kıla. Motor keştimli dostlar. Üzerine literaturalı, şunday məgnəli sözler bilen alıp barışı yigit deyip onu maktamışa bulmayın. Eydəgiz, kişilik тұрып alkışlap, Şakır'a gelin. Sizin karşınızda İlgay! Kuşağından nefis, kuşağımızda kanat bağlanır. Doğan yakta, aşkınım yaşayırız, hediyelilerini sağlanır. Yukarıda eğdirimi, bağladın ele diye bana. Dağlarda bulandan Hatta analar yukarıda eğdirimi bağladın ele diye dağlarda bulanda da günel uyda bulsan hatta analar. Madur mizgilleri gönüllerde menge saklıyız. Etiyeni kaderlerin paşa, etiyeni bulaş anlıyız. Yukarıda eğitilimi bağla günele diye dağlarda bulanda da günel uyda bulsun hatta onlar. Ey Rabbim, erkeklerimizge uzun ömür verseniydi. Ey Rabbim, öz bağları erkeklerinin kaderlerin bilsinleriydi. Amin diye beytiniz. Amin. Bir uylasam Bağlar yüz uylıydı, bağlarların uyla yuvanı. Bir sağınsa, bağlar yüz sağına, olup yeşik barı duvarı. Yukarıda eğdirimi bağladın ele diye dağlarda bulanda da günel uyda bulsun hatta analar. Yukarıda eğdirimi bağladın ele diye dağlarda bulanda da günel uyda bulsun hatta analar. Uyla bulsun hatta analar. Uyla bulsun hatta analar.
Илшат Исемутдинов. Yakın dostum. Бик рәхмәт, хөрмәтле дуслар, туганнар, кодалар, кодашалар дип әйтик әле. Бик рәхмәт чын күңелдән. Инде чыннан да зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә шушындый матур хәйрия концертны оештыручы кешеләргә. Ул инде Рамилгә, достым, чыннан да менә мине чакырып алды. Марс абыйга бик зур рәхмәт. Чыннан да миңа калса шушындый, менә безнең кебек, мине кебек янымда, янәшәмдә дуслар булганда яшәүе җиңелрәк һәм әлбәттә күңеллерәк. Килешәсезме, дуслар? Һәм шулай ук, дуслар, сезгә Алланың бик зур рәхмәте яусын. Алла бирсә, менә күресез, 2 айдан акчаларыгыз 2 кайтачак. Амин, амин, амин. Бу утны сүндерделәр дә бер нәрсә күрмим. Менә Аллага шөкер. Һәм инде менә әтияне кадер дип җырлагачтан шунdan әйтеп узасы килә. Мин үзем инде Аллага шөкер, гаиләле кеше, 2 кызым үсеп килә. Киреңгенә кемнәр инде безнең интернет киңлекләрен карый, күзәтә, минем балаларымны гаилә белән таныш дип әйтик. Менә без әтиәннәргә мөмкинчелек булганда кунакка киләбез атнага бер булса да. Без әти белән бергәләп мунчага кергә яратабыз. Ләкин мунчага керер алдыннан алабыз 3 литрлы банка, шунда су, кайнаган су салабыз да һәм җәй буе җыйган җиләк-җимешләрне тутырабыз да мунчага кереп китәбез. Хәзер мунчадан чыккач, шушы 3 литрлы банканы тәмләп чәй эчеп утырабыз да, икенче көн өйгә кайтыр вакыт җиткәч, шунысы кызык. Әти белән әни син алып килгән күчтәнәчләрне кире биреп җибәрә. Әле таңа шуңа өстәп, ит, бәрәңге, кыяр, помидор тозланган шулай. Менә без үзебез 3нче катта яшәгәч, машинага мин дип бер 4 тапкыр менеп төшәм Аллаһы. Мин дә әйтәм, Аллага шөкер, киләчәктә дә безгә дә үзебезнең балаларыбызга сау сәламәт килеш булышып яшәргә насип булсын иде, я Раббым. Амин. Ярар, дуслар, киттек алга таба. Сезгә яңа җырлар алып килдек. Менә бүген бер яңа бер җыр җырлап алачакмын. Кемнәр әлеге җырны ошап китеп дип әйтик. Истә калдырас китсә, телефоннарыгызны кабызыгыз, яздырыгыз әлеге җырны дусларыгызга таратышыннан да Аллага шөкер, мин үземнең бәхетемне таптым. Аның белән хәзер без 9 ел дәврендә тормыш дулкыны белән яшәп ятабыз. Иң мөһиме әйтәләр бит. Рәхмәт үзем. Әйтәләр бит, иң мөһиме йөрәгеңне ишетә белү кирәк. Һәм Аллага шөкер, минем йөрәгем ялгышмады дип әйтәләр. Yürek seni küttü,
Yollar ışık ikevgil birge Vakitlerini uğrayıp vakitlerge Nasip olsun bizge yaşarge Yoluşmadı Yürek seni küttü Seni küttü O seni yarattı Anladı Seni yüreğine Yazmış bizi yol izlep baktı Yoluşmadı Yürek seni küttü Seni küttü O seni yarattı Anladı Seni yüreğine Yazmış bizi yol izlep baktı Yürek seni küttü, seni küttü, o da seni yarattı Anladı, seni yüreğine yazmış bizi yıldızla taktı Anladı, seni yüreğine yazmış bizi yıldızla taktı Ильгарей! Ильчатки Замутина! Tekrar rahmet.